1972 hariya mu Bubiligi aho Micombero yarungitse abanyuruzi umwami Ntare wa gatanu bamucana mu Buganda babushaka kumupfungira Igitega imbere yuko batangura genocide. Micombero umuhima wa Rutovu ya Bururi Abahutu benshi b'i Burundi mu misozi yose mu 72 aho rero jenoside yari itanguye kuva itariki 29 z'ukwezi kwa kane muri 72 arasasika mu misozi yose Abahutu arararika yica atacamira bagazanawe umuhima wa Rutovu ya Bururi akombora Micombero mu 76 bagazanawe umuhima wa Rutovu ya Bururi
amis, mes chers Burundais, vous venez d'entendre l'histoire douloureuse. Merci beaucoup pour cette réconciliation malgré ce génocide contre les Bahutus au Burundi, malgré les plaies et les douleurs des victimes. Merci pour cette fraternité dans le Burundi réconcilié que nos victimes Bahutus réclament depuis 50 ans, malgré la reconnaissance de ce génocide qui a traîné les pieds. Merci encore une fois d'avoir écouté cette chanson que j'ai composée pour vous.